üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . Adin , dva , tri . Dva , tri , tšetõri . Kas see on tegelikult tšetõri või ? Tšetõri . oleneb , kus . Venemaa on nii suur ala . Dialekte on väga palju . okei , okei . ja mägivenelased näiteks . Nad ütlevad tšetõri . jah , siis kui nad on vaikselt peavad , noh , sõjatandril on ja siis peavad sosistama . tead , kuidas ? Tšetõri . ja siis , noh , nad lastakse maha . vibudega . karud tulevad . oota , kuidas sa tegid seda ? sina oskasid seda vibu häält teha või ? keegi oskas üle hästi . ei , tule , ma ei mäleta . ei , okei , okei . ei no . okei , ja , ja , see ei ole kindlalt vibu . ei , see nagu ju käib . võib-olla ei . vot niimoodi . ja , ja , see on , see on siuke vibukas , vaata . Is anybody there ? tead , see valvur , vaata , kuulis , mida , nool peas ja ta on nagu . I think I heard something . lihtsalt käima , jah ? oota , aga taaslavastame selle soundi . ärme tee seda . ei , ei , ei . tead , kuidas . ma panen selle sisse lihtsalt . tead , kuidas vibud jooksevad . vibud jooksevad . jah . jaa , teine teine . ja siis on sõnk . sa tegid seda . Mostly soundbites . Ah , fuck it , noh . see võibki olla meie nišš , noh . keda kotib ? meie nišš on see , et me oleme , noh , puuetega inimesed oleme . meil on heli podcast . ja siis keegi tuli ukse taha . ja ma kuulsin jälle . kes on ? teemegi nagu , me peaks nagu jänku kuuldemänge tegema . me peaks tegema raadio kuuldemängu . kus on nagu skriptid ja asjad . kus on skriptid , heliefektid . et me peaks vaeva nägema . jaa , just , effort'it panema . panema mingis nagu taustamuusikat . no taustamuusika , terve aeg , kui räägime , on taustamuusika . tead , mulle meeldib , keegi ütles mulle niimoodi , oh mees , mul on ülihea idee podcast'iks . ma olin mingi , no räägi . nagu vaata , pole keegi teinud , uus nišš . vestlus ja siis nagu taga käib muusika . ja siis ma olin , ehk siis nagu raadioprogramm või ? ma teen oma uut tundi niimoodi , et mul mängib lihtsalt terve aeg . vaat siis on energiat rohkem . Energiat on rohkem , kui mingi muss mängib . proovi ka seda . see on päris hea . Puurisvett . Puurisvett . uskumatult hea jook . ta on päris hea . on , on ju . kuigi noh , ma tunnen juba selle suhkru . aga seal ei ole üldse kaloreid . see on mingi okay. , mingi kaks kalorit on purgis . no kui ta on hea , kui ta maitseb hästi . ütleb , et ei ole kaloreid . siis see on kuidagi teistmoodi väga putsis . ma teen seda . paku , kes ma olen . see on hea Karl Alari varba . see on Karl Alari varba . Karl teeb alati seda , et ostab endale purgi Monsterit . ja siis ta testib nagu ta ei tea , mis seal on . Jõu , sa jood ainult Monsterit . ta loeb nagu kirjeldust mingi 40 minutit . sa avastad uuesti enda jaoks Monsteri . oota , mis sa ütlesid , mida me tahame ? suhkurt või ? mis sa ütlesid , et siin on palju suhkurt või ? ei , ei , ma lihtsalt oletan , et kui ta ütleb , et ainult kaks kalorit , siis see tähendab , et okei , seal on mingi plutoonium . jah , et seal ei ole kaloreid , aga . tule , siin on mingid asjad , millest ma pole kuulnudki . 44 erinevat vähki . ei , legit , siin on , noh , siin on siuksed asjad nagu mingi heliohidraatid . siis on . klassik . ravintokuitu . see on fiber , see on fiber , okei , okei . vitamiin C , B , niotsiin , kuradi . B5 vitamiin , mingi pantoteesüüra , vitamiin B6 , B12 , biotiin , krom , kofeiin , aga kofeiin on mingite tärnidega , siin hästi palju kofeiini vist . ja suhkrust ei ole sittagi juttu , nii et siin ei ole suhkrut . jah , aga siin on 14 erinevat vähki . ja , aga suhkrut . aga hei , suhkrut ei ole . ja eestikeelset teksti pole ka kuskil . see on alati turvaline . jah . Plus... no ma ei ole näinud Eestis sellist jooki , ma ei tea , kus sa neid jooke saad . see on mingi
Celsius Flamingo Tropical. Ma ei tea, mul anti see kätte. See on alati mingid veidrad tooted. 200 mg see... kofeiini, kas see on palju või? Ma ei joo kohvi, ma ei tea. Ma ei tea üldse. Ma hakkan märsti värisema. Aga anna mulle siis veel üks loks. Ma tahan natuke kohvi. Võta. Mul anti seda, jah. Mingi tüüb siin all, ilma maskita jagas. Väga kõva. Kõik... See oli juba lahti. Tere, ma olen seda rääkinud mulle. Ma ükskord ostin niimoodi, jah. Või ma ei ostin, mul anti. Ma müüsin kunagi, see oli esimene weekend, on, jah. Ja siis me saime nagu... Nagu ma ütlesin vanemad, et ma lähen weekendile ja siis nad, okei, ja emp sai nagu töökaaslase kaudu nagu mingi, no ühesega nagu töökaaslase lapse nagu piletid on ju, ostis ära, mingi odavamalt sai, sest see lapsi saad minna midagi, see haigeks ma ei mäleta. Ja siis nagu jõuan kohale Pärnusse ja kõik mu sõbrad on mingi, ai me ei lähe nagu alale sisse, et me nagu lähme klubidesse lihtsalt. Ja siis ma olin nagu kõva, et ma olen ainult sinna piletiga vaata. Ja siis ma olin mingi, okei, ma ärin selle pileti maha siis. Ja tegin postituse, aga müün piletid, noh, see oli veel mingi vip pääse, mida kannas. Nüüd müün on ju ära ja siis nagu mingi tüüp pani, et jah, ma ostan ära ja ma toon sulle nagu mingi, ta andis nagu hea inna, pluss veel, et ma toon sulle mingi rummi koksega. Ja ma olin nagu, no ma olin siis mingi 18 ka väsk, et ma olin mingi, türa rummi koks. Ja 20 lisa eurot. Ma olen müüdud. Ma saime selle tüübiga kokku ja see tüüp legit andis mulle raha ära ja siis ma olin nagu, noh, ma ei osan nagu, ma olin nagu aga rummi koks ja siis tulatas mulle lihtsalt battery purgi, mis oli lahtine ja ma olin mingi, ah, nagu et lonksu või, siis ta mingi, ai siin sees ongi rummi koks. Ja ma olin nagu, sa tegid battery purgi. There you go. Jah, aga purgi. Uff, mees. Ja ma võtsin ühe lonksu ja ma kahetsin siia maalise. See on küll, kes dünamiit joob? See on see nagu... See ei battery, aga see... Hea riff, mees, hea riff. Ei, mul on jälle, türa fucking soundcheck on flump, ja siis türa hakkame lindistama. Türa, kes türa meid joob? Ma rääksin batterist. Oh my god, see on man child. Mu aju tegi vea. Mu aju vahetas kaks sõna ära. Mu aju teeb suht tihti seda. Ja sul on see mingisugune sündroom. Ja ma ütlen mõnikord Tartu asemel Rakvere. Jah, jah. Türi asemel ütled. Tõrva. No need on veits arnas. See famous one. Need on veits, see oli, jah. Jah, aga ei, lihtsalt see oli nii, noh, türagi, noh, ja ma mõtlesin pärast, kui ma lonksu võtsin, ma mingi, oh my god, see on ju nii näesti, et see vend ju pidi selle nagu veits batterit pealt ära jooma ja siis mingit veidrat rummi peale vallama. Uff. Kõrred, need energiajoogid on nii näesti või nagu kõik, mis see ole, Red Bull. Ja ma ei tea, miks Red Bull ei tundu näesti. Aga sest ta toetab Kelly Sildarut. No see on, äkki jah, Red Bull on nagu, vaat Monster ma vaatan, ta on juba see, et ta on nagu... No jah, pluss on see, et saada, et Karl joob seda, see on see, see ei saa jää olla. Ei nagu... Mida nagu, see, mis Karl näeb parem välja kui kunagi varem. Tegelikuses. See on see veider asja. Aga ta on hakkanud vähem Monsterika jooma. No kas on? No mulle tundub. Ta jõi mingi ükskord, vaat siis kui oli see mingi fucking videomängude see asi on ju. Mängutöö, siis ta jõi mingi 7 või 8 tükki neid. Ma ei tea, kas sa tohid isegi nii palju. Vaata, Red Bull on vähemalt, ta on nagu see üli väike purk. Ta on nagu üli väike purk ja isegi, noh, ma jõun mingi 5 longs ja mul on nagu, kes kõigi teile tahab ka, sest ma suren ju ära. A Monster on nagu fucking balloon tauriini. Miks sul nii palju tauri? Tee siis juba kokki. Ja kui sa lähed nagu selja kotiga poodi, siis sa saad reaalselt 2 monsterit osta ja rohkem ei mahu sul koti. Kui sa jood 7 monsterit, see Brendan Burns kunagi käis Eestis üks koomik välismaalt ja ta on nagu see tüüp, et ta kunagi tegi nagu kokki, väga palju kokaini tegi nagu palju aastaid järjest. Aga nüüd ta on nagu, see ei ole nagu saladus, ta räägib ise laval sellest. Ta on sinu sõber, see on mind ei, noh. Aga tal oligi vaatse, et ta tegi kunagi kokki ja nüüd ta lihtsalt joob 7 monsterit, noh, mingi üli palju monstereid päev ja peavad olema, nagu reeglid on ka vaata, et need peavad olema kas mingi valge monster või mingi kõradi ananassi monster või see oranj on juhus. Ja siis ta joobki nagu, noh, nii palju. Kui sa jõud nagu nii palju ja siis ütled nagu, et ei, ma olen nagu 10 aastat kain olnud. No kas sa oled? Jah,
saad ainete mõju all. See, mis sa praegu teed oma kehaga. Kasein, tauriin, kofeiin, ma ei tea, mis asjad veel. See, et ta on maksustatud, ei tähenda, et ta on tervislik. Insuliin, see on kõik. Ei, mitte, see on crazy, no. Et nagu niimoodi lihtsalt manust, aga ma ei kujutaks isegi ette. Jaa. Sest ei, siis kui ma nagu, noh, kui ma nagu savu tegin, siis oli nagu niimoodi, ma mäletan, ma üks hetk avastasin nagu, et see Monster Juice on päris hea isegi. Mm-hmm. Lambist ükskord mingi, ma ei tea, kus oli seda, siis ma, fuck it, ma võtan, onju. See massu, nagu, savu maitse meeled on natuke teist moodi asjad. Ja see oli nii crazy, sest nagu esimest korda, kui ma andsin nagu oma naisele seda proovida, ma ei nagu mingi, et no võta üks longs, see juicy. Siis ta võttis nagu reaalselt mingi ühe longsu, Fanta. Ja mu peab lahvatas, sest see oli legit Fanta maitse. Ja ma ei nagu, ma ei olnud siis pigem Fanta. No nuputasid välja. Jah, kuidas nad nagu petsid mind ära selle 3-eurose purgi peale. Ma oleks mind selle asemel lihtsalt Fantat juba, no. Aga ei saanud aru vaata, sest kivis ja siis oledki mingi, türa, see on uus maitse. Ei, kivi, kui ma nagu, kohe kui ma ei teinud enam kivi, siis kui ma ei teinud kivi. No jah, see on sul mingi hetk. Jah, see on sul mingi. No vaata, see on sul nagu silmapilgutus oli see. See hetk, kui mul silmad ei olnud lahti. Ei putsi. Siis, kui mul silmad korraks kinni olid. See periood, kus ma ei teinud, see taha vaata peeglisse jääb aina vähenev ajaperiood. Jah, see oligi silmapilgutus. Kus ma ei teinud... See periood on sama pikk nagu inimkond on nagu nagu see kalender vaat, et siin on 240 000 päeva ja inimkond on ainult reede ja laupäev eksisteerinud. Siis mul minu mitte savu tegemine oli reede ja laupäev. Jah. Nii? Aga kui ma nagu ei teinud, siis ma nagu maitse, ma nagu meie nimist kadusid kohe mingid asjad ära, sest et nagu kivis peaga sa maitse meel, et sa oled nagu hoopis mingi teismoodi paska nõus suhu panema. Sa, no see on mingi üli veidra. See seletab, miks sulle Brandon Burrus nii väga meeldib. Ah, et see on nagu teksakimise meeldib. Ah, väga hea, väga hea. Igas episoodis peab üks olema. Mis asi? Suhu keppimine. See on meil esimene vist. On. Ma ei tea, kas me iga episoodime. Ma ei tea, sorry, ma ei tahanud su, noh. Ei. Ei, ma sain kohe aru meist. No, kui olid uue outfitiga vanaden. Hei. Hei, see särk võib uus olla, aga sisemus on sama ju. Ma jah. Siis kui sa tänaval kõnnid, kui kõnnib manneken. Mingid asjad läksid mu menüüs kohe ära vaata. Kui ma ei teinud savu. Mingid praetud pelmeenid näiteks. Neid saab suht hästi teada kõik. Ei, saab küll. Aga siis sa mõtled, et see ei ole mingi hea liha selle taigna sees, mis oli sügav külmutuses. See on tegelikult, noh, best scenario, mis sa saad pelmeenidega, on see, et sa praed selle taigna, noh, nagu normilt frittid ära. Ja siis, noh, krõbisev taigen on alati maitsev, vaata. Aga see kuradi, ma ei tea, kust fucking diivani pattade vahelt nad selle liha võtsid. See on linti ass meat, mis nad pelmeenide sisse panevad. Ja see, kui sa valad neid panni peale, siis vaata, üks on oma kestast välja tulnud ja saad, see on see liha, mida ma söön. Ja need on ohtlik ka teha, see nagu surgid neid pelmeeni, prae pelmeeni ja siis sul pritsib näkku see kuradi skunk. Kaas peale. Ja, aga see üli... Kas sa ei pigista tühjaks neid pelmeene? No, et nad on, kui nad on õli täis, siis neid on nagu putsis süüa. Sa ei pigista pelmeene tühjaks või? Ei. Okei, no. Ma teen niimoodi, et ma lükkan nagu panni soojaks, pann läheb soojaks, õli peale, õli läheb soojaks. Sa ei keeda ära enne? Ei, õli läheb soojaks on, jah. Okei. Siis viskan pelmat peale, siis segan nad niimoodi läbi, et nad oleks igalt poolt õliga koos, on, jah. Siis pann kaane peale. Lasen tal olla, kui need lähevad niimoodi kuldpruniga. Vahepeal võibolla peab natukene surkima neid, et nad igalt poolt oksid ilusalt ühtsed pruunid. Siis kõmm, küüslaugu pipar peale. Normid paad küüslaugu pipart lihtsalt peale. Ja siis, kui tahad natuke pehmemaid pelmeene, võid vett peale valada ja kuumuse korra üles keerata. Aga kui ei taha, siis vetti pane, võtad lihtsalt kaane pealt ära. Taldrikule ketchup läheb.
Ma olen ketšupiga vend, jah. Sa sõid ketšupiga peal meene. Aga kus juures parem kui hapukoorega? Okei. Okay. Päriselt, proovi. Küüslagu, pipar ja ketšup. No ma enam ei söö. Või tegelikult nüüd ma no, pist... No nüüd sa ju sööda. Nüüd ma peaks tegelikult. Yeah. Sa tead mingi veel... Sa tead veel mingi... ma ei tea, miks ma nii räägin täna. No. Abria. Aga kas sa tead veel mingisuguseid retsepte? Teeme täna cooking speciali. No ma olen köögis pigem see abikokk. Mhm. Et sa teed preppi naine. Naine teeb nagu hästi süüa, siis ma olen see vendi. Kas ma pean midagi veel ära pesema? Boss. Sa oled see nõudepesu mees. Ma teen neid nagu muid asju. Sa peast, ei, aga selles mõttes see on veel niimoodi välja kujunud. Ma võin vahepeal isegi proovida nagu ohja võtta või mingi ooo. Mm-hmm. Kuigi pelmeenide, noh, neid ma saan ise teha. Neid mul lubatakse teha. Sest ma olen tõestanud ennast pelmeenidega. Aga kõik muu liha, ma lihtsalt, noh, No ma ei oska mingeid trikke nagu mingi, et aah, ma ei teadnud varem, et kana saab vett sisse võtta ja välja visata. No idea. Ma lihtsalt praadisin nii kaua, kuni noh, ta oli nätsu kumm ja siis läks taldrikule vaata. Mm-hmm. Oh. Aga ma ei osanud seda kanaga mängida seal kuradi pliidi peal on ju. Ja siis mingid, noh, kõik pastad asjad. Noh. Ma olen suki lihtne mees. Noh. Ma pään seda kuradi tomati püreed peale ja ketchupit juurde. Ja. Veits uhkrut. Ketchupit veel. Ei tea, mis peab panema või? Mis sa peab panema? Tomati sellele, et muidu liiga happeline. Siis tulebki natuke ketchupit panna. Kui tahad teha, teeme selle raadio kuulda mängu asja ära. Teeme sellist impromängu. See on nagu komöödia vaata yes andimine. Okei. Okay. On ju see, teeme, proovime yes andimist teha. See selline ajab komöödia lihase vaata hästi soojaks. Mm-hmm. Hästi... Ma ei tea, kas asja on särgis või selles mänguvalikus, aga mul väga siuke vaib, et ma teen Tootsiga seda podcasti. aga ei, no. Impromaster. Impromaster. Let's go. Okei. Okay. On öö. Uh-huh. Pime ja iga yes and. Oot, veel üks reegel. Kes hakkab ja, poole male mängu pealt käike seletama. ja iga yes and peab sisaldama ühte heliefekti. Okei. Okay. Sest et see on nagu ikkagi raadio kuuldemäng. Mm-hmm. Okei. Okay. Pime öö. Okei, mis efekt see on? Auto suri väga. Ja. Grupp teismelisi on metsas ja nad ei suuda autot käivitada. Nad ei suuda autot käivitada. Mhm. Nüüd sina ütled... Kas ma ütlen kõik ja, sellega, mis sa nagu ütlesid või? Ei, nüüd sina lisad, noh, et mis edasi juhtub, vaata. Ma avasin teismelised, on metsas, auto ei lähe käima. Okay. Ja nüüd sina mõtled midagi nagu Tavai. Uut. See on impro reegel, on yes and. Teismelisele ühele türukule aitas sellest, et auto käima ei läinud, on ju. Ah. Ja siis ta jooksis, nagu ta tegi ukse lahti, klõnk on ju, lõi ukse kinni, Tekil, kuidas uks läheb. Kum! Ja siis ta lihtsalt nagu pani metsa poole ajama. Vaata noh. Sussides või? Ei, see nagu pikk hein oli. Ja nüüd oli gruppi jäänud vähem inimesi. Minus üks inimene gruppis, kes olid autos. Ja teise ei nagu ei kotinud, et see üks türuk minema sahistas. Ei, oot, tule tagasi! Okei, okay, mis yes and, sa, kui ma ütlen, neidi kottind ja sa ütled, ei, ootad okay. tagasi. ei, aga ühte kottis. Juba, no sina avas, sina jätkasid yes andi niimoodi, et sa, aga sinu yes and oli literaali praegu see, et sa lõid ühe tegelase ja siis kaotasid ta kohe ära. Ja mul on nagu okei. Okei, saad aru. Türa, sa üritad siin... nagu... sa üritad siin kokku panna mingi Jane the Virginit. Aina. Ma läksin full droonide mängu. Me tapame tegelasi. Me ei tuvita. See oli see, mis ma tegin nende tegelastega. Ei, sa tapsid... Vaad, sa lõid peategelase. Ja sa tapsid ta esimeses episoodis ära. Aga ma tegelikult ju ei tapnud. Ma lihtsalt ütlesin, et ta jooksin metsa poole. Okei, ta jooksis metsa. Sina võid nüüd valida, kas sa jääd inimeste võib... juurde, kes on autos mis, või selles. Tea, mis... See võibki nagu hiljem olla tagataskus võtta. No ma räägin. Kuhu tema läks? Äkki tal oli plaan. Mm-hmm. Okei, okay, ta jooksis. Nii okei. Okay. Teismesed autos, auto ei lähe käima.
mingi pif teeb ukse lahti. See ei pea kordama. Kadunk! Ei, ma, noh, et for continuity. Rahvas peab nagu. Kadunk! Okei, jah. Siis nad seisid alve laeva. Ja siis sussides jookseb ära pif. Kedagi kui... Nii. Siin. Siis Taavi, kes on nagu, noh, üritas autot käima panna. Oh, Liisa jooksis ära, aga meil on jumala pohui. Oi, meil on jumala pohui. Jaa, meil on jumala pohui. Kaks tüüpi. Karjata, neil on teine hääl, vaata, siis nad on teine tegelane. Aga neil on kahe peale üks hääl. Neil on omala pohvi. See on need hääl. Neil on kaksikud. Ah, ja, seletab. Neil on kaks. Kooris ütlen. Meil on ka jumala pohvi, Liisa oli nii mingi mõõdetu piifi, vaata. Ja siis, no ära nii ta kohta küll ütle. Aga, jah, meid ei koti see. Kuule. Ja järselt on õnne 13 episood. Ei. Kuule, aga kas te kuulete kaksikud, kas te kuulete, et... Õues tuiskab. Kuidas see auto on ikka, noh, külmaks, külm, ma olen ikka külmumas. See, kus ma ütlesin, tüdruk jooksis üle muru. Kuulete, väljas on blizzard. See blizzard tuli järsku, et ta... Ah, nagu selgest taevast. Nagu tuisk selgest taevast ja see ütlust. Tegelikult on nagu välk selges. Ma ei oska välgu häält. Ma tahtsin praegu. Nii. Oh, autos on, auto on külmumas. Me peame midagi välja mõtlema. Kas teile helistame kiirabis politsei, helistame üks päästjatele, et nad tuleksid meid aitama. Ja siis võtab telefoni ja trõng, trõng, aku on tühi. Tead, trõng, trõng, see heli, mis käib vaata, kui on aut. Oh, kuidas, mida me nüüd teeme, et mitte surnuks külmuda, kas kellelgi siin on ideid? Mulle meeldib, kuidas sinu jäs, nagu need jäsendid on üli pikk mingi fucking kolm episoodi vaata, põhimõtteliselt hooaeg. Ja siis on mingi... Neil on kamma peale üks telefon. Nagu Õues tuiskab nad külmumad. Ah jah, ühesega üks telefoni vastand, akku saad üheks, jah? Kõige, ei, kõige telefon. Neil on üks telefon. Kaksikud märkasid, et Lolita oli võtnud teiste telefonid ja metsa jooksnud. Ta ei läinud üksi. Korraga tärkas poistes huvi, kuhu Lolita on ekslenud. Aga... Oota nüüd, Taavi, oli Taavi või? Ja Taavi on see protagonist siis. Ja. Taavi ütles, fuck it, aitab sellest autost. Me lähme otsime Lolita üles, tegi ukse lahti. Tin. Ma tead see, et juhi poolne ukse. Siis ta mõni suuna tule siis. Ja okei, hobused tulid. Ja siis tuli blizzard. Ta mõni suuna tule siis ja hobune kõndis mööda. Ja siis noh, Taavi vaatas hobusel otsa ja tal tärkas korraga mõte. Me saame auto hobuse taha siduda. Nii et kaksikud hakkasid mootori pealt maha ajama mootori seda linti. On see mootori linti? Ma ei tea, kas see on olemas. Ma ei tea, kas see jupp on olemas. Seal on see vaata see ketas. Või no mitte ketas. See. No, rihm. Mootori rihm hakkasid eemaldama. Mm-hmm. Et see hobuse külge panna. Samal ajal Taavi läks hobust katsuma. See oli halb hobune. Ma ei oska hobust. Tee hobune. See on kiimas hobune muidugi. Ta on ülimelik. Ta on terva aeg riiskuva. Ja Taavil oli, sinna ma selle rihma kinnitamegi. Sinna riista otsa. See on nagu konks, mis hakkab vedama. Hea mõte kaksik ütles Taavi siis. Sul on alati paremad mõtted kui sinul vennal, kes on identne ja siis vend, kes on identne. Aga vend oli pahane. Selle vend pärast, oli pahane. Et ta on tegelikult transa. Jah, ja ta ütles... Ma olen tüdruk. Ma olen tüdruk. Täpselt selle, ma olen tüdruk. Ma olen tüdruk. Ei ta, tüdruk. Ma olen tüdruk. Tüdruku sound effekti teeme. Tutar. Tutruk. Ma olen tutruk. Tutruk. Nagu mingisugune Islandi tutruk. Ei vaata, kas sa porad kahtavad nende? Olen küll, jah. Seal oli see tutar, vaata. Tutar. Ja siis ta on tutruk. Tutruk. Kuule ei ole täppe Islandil.
on tegelikult neil sitaks täppe. Samal ajal. Samal ajal. Kui poisid möllasid ja tüdruk. Poisid ja tüdruk möllasid auto ja rihma ja hobusega. On Lolita leidnud metsas sõbralikud metsavennad. Ainult vennad. Nad on leidnud kaks venda. Aga vennad... Vennad tegid niimoodi. Vend! Me oleme metsavennad. Mina sinna... Tuiskon, kas sa oled segane peast, sul hakkab ju külm. Tule siia sooja. Lolita võttis sussid jalast ära. Ša, ša. Ja tal olid talve saapad. Mul ei ole külm, ma olen kõigeks valmistunud, ütles Lolita. Ja pilgutas poistele silma. Ja siis jooksis edasi. Kuni poisid jäid kaugele. Poisid jäid lihtsalt neid susse nuusutama. Ja kaugele silma piirile. Samal ajal... auto juures, mis endiselt külmub, sest et õues tuiskab. Taavi. Taavi on pahane. Hobuse riist vajus ära. Kaksikud. See tuisk. Hobusel on külm. Riist vajus ära. Kaksikud. Tulge ajaga uuesti kõvaks. Soojendage. Fluffige. Seda koera. Fluffi. Koer on ka pundis. Impro on räme raske asi, mida ta holy shit. Aga okei, oota, nii. Kaksikud, tulge Fluffi, kes seda koera. Ma püüan autot käima saada. Ja hobune teeb. Rihm on maas, nad ei saa. Rihm on maas, nad ei saa liikuda. Ja siis teisel kaksikul tuleb plaan. Trans ütleb, see on vist töö minule. Sest et tead, et kõik transseksuaalid ei ole seksuaalsed deviandid. Ja, aga ma ütlen nagu... Nad on kodanikud. Ja, aga see ei ole nagu seotud transadega, vaid see on lihtsalt tema nagu... See on tema teema lihtsalt. See on tema thing. Võta see transaselt. Miks sa nii keskend sellele? See on lihtsalt see, kuidas me eristame neid kaksikuid. Noh, liiga sarnased muidu. Ja, okei. Aga lihtsalt ühene meeldib nagu hobused ja teisele ei meeldi. Aga see ei ole see, kuidas me neid eristame. Ja Teodor hakkab hobust ratsut fluffima siis. Tee nugu. Aga Blizzard ikka puhub vastu. Teodor karjub. Poist ära. Poisid ma ei saa. See külm tuul kuivatab mu huuled ära. Mul tuleb niimoodi lööve. Minul on veidi huulemääret, ütleb Taavi. Oh, anna mulle, ütles Teodor. Teodor on see transseksuaal või? Anna mulle natuke. Ma panin samad tähed, et see on lihtsalt. Jah, Taavi ütleb. Aga mul ei ole huulepulka enam. Ma määrisin just huultele oma viimase huule palsam. Suudle mind, Taavi, suudle mind. Suudle mind ja ellu jääjad seas ei ole miski homo, sest me püüame ellu jääda. Nad ei ole homo, ta on transa. Ta on tüdruk. Ah, tegelikult good point. Tule siia. Ta nimi on Teodor lihtsalt. Teodor tutruk. Tutruk. Ja võta mu huulte pealt palsamit. Või teeme niimoodi, et ei sori, transa on tutruk ja teine poiss on Teodor. Ja siis see on vale tüüp tervagi. Ja siis nad amenevad kirglikult keelega. Aitäh nüüd mu huuled ei ole enam kuivad, ütles Teodor. Ja läks tagasi hobuse alla. Korraga kuulsid poisid läbi Blizzardi. Tuttavad heli. Sa ikka tahad kogu aeg jõllitad tagasi tuua. Ma elustan surnud hobust. Ta võiks tulla mingi seasoni lõpus tagasi. Oota. See on to be continued. Kuulasid sustavad heli. Ja siis ta pööras uust ümber. Sest et ta unus... Teises suunas mööda neist. Ta püüdis leida oma teed tagasi. Tagasi poiste ja tutrukuni. Aga ta läks valet teed pidi.
ta eksis taaskord. Nad kuulsid lihtsalt kaugelt selles pisardis neid samme. Kuule, kas see oli Lolita? ja tutruk hõikas, Lolita! Lolita! Aga Lolita ei kuulnud seda, sest Blizzard oli liiga vali. Ja poisid lihtsalt kuulsid, kuidas Lolita sammud eemaldusid. Lolital oli müra summutavad kõrvaklapid ja ta kuulas Drake'i. Working on the weekend like usual. Ja mis tõttu Lolita eksis ning jooksis autost mööda ja ta sattus pimedasse koopasse, mille keskel oli järv. Ja ta oli koopas ja tuisk ja järsku pidama. Miks sa nutad? Kui haigelt sa elad kaasa nendele tegelaste? Ja Lolita kuulis, kuidas laest stalaktiidi otsast tilkus vette tilgad. Oota. Väga hea, tõvel. Ma ei tea, kas seda kuulda isegi jääb. Oota. Ja korraga tuli vee alt välja padakon. Moldepinus waters. Padagon, järsku on full. See on kõige veidram. See on see kivirähk, vaata. Mõtted on täiesti otsas, täitsa putsis. Mingi transa padagon. Kõik tegelased. See on Eesti eepos. Sa lähed mingi, sa oled metsas kadunud, sa astud kuhugi kuradi fucking sellesse, kus ta oli? Kus ta on koopas. Ja koopas ja lampis seal on mingi vend. Türa, rahuneme maha. Padagon oli tulnud tormi eest peitu. Padagon. Konnad on kõigu soojased kogel. Oligi tormi. Ta ei tulnud. Sa arvad, et konnad hüppad nagu jänesed läbi lume talvel. Vabak. Jaa, aga ta tulid. Ta on padagon. Konnad jäätuvad talveks ära. Jaa, aga praegu ei ole talv. Lihtsalt blizzard. Lihtsalt juuli kui ta tuis. Lihtsalt korraks tuis. Aine. Ja siis Ribbit padagon annab siis Lolitale. Püskeme. Ei, endiselt tilgub. Nii, aga padagon räägib Lolitaga. Türa ma ei suuda teha sõnem. Ma valan sulle suhu vette. Ütles padagon Lolitale. Tead, ei ta lasi. Vaata, tead nagu lastakse, vaata seal vees, vaata tehakse seda, vaata, kus lastakse vett on. Aga siis padagon lasi nagu taga jõrgadega, vaata, prits. Vett Lolitale suhu. Ja korraga Lolita avastas enda supervõime. Mis aitas tal liikuda kiiremini. Ta oli nagu silver surfer, aga veits teist moodi. Kui ta kuulas Drake'i, siis lihtsalt tal mööda ühte jalga nagu hakkas hästi palju seda sama padakonna vett voolama. Ja siis ta sai teise jalaga hoogu lükata. Ja siis ta taipas, et tal on veed tulemas. Ja nüüd ta oli terve krasi. Padakon muidu tal rasedaks teinud. Ai, ta hakkab munema. Okei. Aga ja nüüd sellel hetkel ta hakkab munema. Okei, hästi palju. Selle siis Lolita korraga meenutas ühte vana lapsepõlve muinasjuttu, mida ta oli kuulnud, kus printsess suudles konna ja prints tuli. Oma viimases lootuses proovis Lolita suudelda padakonna. Okei, ta frenchis teda. Ja nüüd tagasi poiste juurde. To be continued. Suudles konna ja tagasi poiste juurde. Hobune otsust. Mitte transa kaksikul Dilbertil tekis idee, mis ei olnud seotud hobuse riista külge saani sidumises.
sest et kuulge poisid, see on ju suht loll, mida me teeme, miks me hobuse riista külge püüame, seome ta kaela ümber selle nööri. Tapame hobuse ära. Ja siis Taavi oli nagu parem oleks, sest et see hobune, noh, ta tuli ammu, ta ei saa enam, vaid siis hobune tuli ära. Ja, tutar tegi liiga head tööd. Tutar tegi liiga. Tutar, kurad küll. Tutruk. Meil on vaja, et ta ole, me peame seda hobust age'ima. Mitte, nüüd ta tuli ära, tal ei ole enam. Tal on nüüd flatsiidne, me sureme ära siin. Kuule, aga soome hobusele kaela ümber nööri. Ja mõte, ütlesid poisid. Ja panid hobuse. Taavi ja Theodor, kes on tegelikult tutruk, ütlesid kooris. Ja mõte, soome kaela ümber. Ja siis nad sidusid selle kaera ümber. Teras oli ikka fucking yes and. Teras tuleb uusi sõnu, uusi tegelasi, uued mingid vihjad. Siis nad sidusid selle mootori lindi hobuse kael ümber. See on hästi lühike teada. Jah. See on nagu hõlat auto ümber. See on poni. See on väike hobune. Et ta on mootoril lähemal. Jah. Aga enne imet see oli halb mõte, sest et see sama lint poos hobuse üles ja hobune langes surnult maha. Kurat, mida me nüüd teeme? See vaata, see lint tegi see häält. Nagu väsin trai. Vaat nagu metall käib, teeb see. Siis tuli Zoidberg. Tea küll. Oh my god. Sealt Futurama. Okei, okay, korraga. Tutruk võeti kaasa tuleb. Ei, Zoidbergi. Kuu. No. Aga mul tuli parem mõte, ütles nüüd, ma lootsin, et sina ütled seda. Ütles nüüd Theodor. Meil on vaja püsida soojas, autosid küljas, siit kõrvalt autosid enam minema ei sõida, sest et vahepeal, kui poisid olid tegelenud, ja tutruk olid tegelenud hobusega, olid mustlased viinud ära autorattad ja auto seisis nüüd telliskividel, keset jäätunud juulikuu põranda, metsapõrandat. Metsapõranda? See oli metsa, jäätunud metsapõrandal oli see auto, telliskivide peal. Hobune oli surnud, autorattaid ei olnud. Õues on jäine, miinus 17 graadi. Ja tutruk pakkus välja. Tutrukul tekis plaan. Me lõikame selle hobuse pooleks. Me lähme sinna hobuse sisse, nagu seda tegi... Ja. Leonardo DiCaprio. Ei. Star Warsist tegis. Ei, see mitmes filmis on, kus nad lõikavad hobusel kõhu lahti ja ronivad sisse. Ja. Ma mõtlesin tegelikult seda Briti, seda X-väedast vaata. Bear Grylls. Ah, okei. Okay. Jah. Lõikame, nagu peer, sa ei pea kust jooma, ütles ta Theodorile. Aga tule, Theodor ütles, ma olen seksuaalne deviant, sest ma olen transseksuaal. See ei ole Theodor. Sa ei pea oma kust jooma, see on soe. Sa kusesid ammu, see on külm on tagasi koopas. tagasi koopas. Ja enne ime. Padakonna suudlus ei teinudki temast printsi. Vaid Lolita muutus ise ka padakonnaks. Ja nüüd elavadki nad rõõmsalt konnatiigis edasi. Tagasi poiste juurde. See, kui sa jätad cliffhangeri ja oled lihtsalt. Tagasi poisti juurde. Kas keegi kuulis metsas rääkimis mingi hetk? Ma arvan, et... Kui sa selle tormiga ikka kuulad, ikka kaugele. Teodor, pane kõrv vastu maapinda, me kuuleme kaugemale. Ma arvan, et need on need metsavennad. Tagasi metsavennad juurde. Metsavennad istuvad nüüd Hessis, sest tegelikult nad olid asula suht lähetalt terve aeg. See mets ei ole isegi nagu sügaval metsas. Jah, ei, no tegelikult poisid on vea tukti ääres, sest autot sõidavad terve aeg mõelda. Metsavennad arutavad, kuule, see oli hea Airsofti lahing praegu, mis me siin Sakus tegime, mis on suht lähedal Tallinnale.
nüüd ongi Tallinnas. See Piff oli imelik, kes sussidega mööda jooksis. Aga täna oli imelik päev. Oli küll nõustus teine metsavend ja sõi oma purksi edasi. The end. Ja siit nüüd küsimus, miks metsavennad pole ikka veel metsast välja tulnud. Ja siin on küsimus, miks inimesed improt vaatavad? Võiks iga episood teha mingi väikse Yes and raadio kuuldemängu. Okei, okei. Ja siis see asja arenebki vaata. See on see hetk, kus kuulad on mingi, oh my god. ei, ma tahtsin midagi uut proovida. Ei, mees, tegelikult see oli hea, see oli hea. Mulle meeldis see teema pakkumine, aga tead, proovi, nagu tulevikus võiks teha midagi niimoodi, et ei tohi tuua ka uusi tegelasi. Või, no, mingit, või näiteks, et paneme ette, et meil on, me võime kolm tegelast tuua sisse, nagu juurde. Ja siis muidu läheb liiga segaseks. Jah. No, me peame neile nimed andma, aga... Ja, me ei mäleta ise nimesid. Praegu autos oli kuradi neli inimest, võibolla oli viies. Jah, äkki üks istus keskel. Terve aeg. Kõva, nüüd ma pean sellega arvestama. Samal ajal kui premis laguneb. See üks vend, kes on lihtsalt rahulikult tagaismel Facebookis ja poisid nimevad kuradi obusella. Mu meid ka, kuidas me nagu hülgasime selle sound effekti premissi. ja ei, ma proovisin tagasi tuua vahepeal, aga ei saanud sellest, noh, lugu arenes. lugu arenes, vaat see ongi põhjus, miks nagu impro on nii raske. Sest et lugu fucking areneb kogu aeg. Ja ei tohi tegelikult nii ka kiirelt ka arenema võibolla. Ei, vahepeale võib teha ka mingit lihtsalt niisama mingi suvavestlust, mis ei ole nagu mingi uue info andmine. Kuidas sa end tunned, mul on sitaks külm, mul on mõte, lähme üksteise kaissu, siis on soe. Jah. Halb mõte, mul on leetrit. No, nüüd sa pead sellega arvestama, et ühel tüübil on leetrit. Ja impro ongi sellepärast raske. Kas sa tahad tegelikult improv proovida või? Ja siis see oli nagu sinu viis see, et... No nüüd, kui ma proovisin, ma saan aru, et mulle nagu üldse, see on nagu raske. Jäi, muidugi on. See, ma arvan, et nagu see... Vaat, me oleme stand-upist nagu nii ära heilitatud sellega, et see on tegelikult nii nagu kõige egoistlik žanr, sest sa oled üksinda laval, ainult sinu võimendatud hääl, ainult sinu mõtted, keegi vahel ei tohi segada ja lihtsalt tee komöödiat. Aga kui mul oleks laval nagu mingi 14 tüüpi ja ma pean nagu nende taiminguga ka arvestama. See on terve aeg, et mingi... Jah. Ja siis ühe korra sulle antakse sõna ja sa oled ülipaanik ja sa saad padagon. siis kõik on nagu, ma ei tea, mis see on. Arvestame sellega nüüd, et üks vend on retakas. Tule, kas te pidite Timo kutsuma? Timo oli tules sõnad suust välja. Ma ei tea, kõik on... Ei, aga lõbus on tegelikult ikkagi kujutlus võime maailmas rännata. Ma ei tea, no meil kõigil katus sõidab, okei. Okay? Meil kõigil katus sõidab, mingid uued piirangud on. Jaa, mis türa toimub, või? Jaa, mis toimub üldse? Plus tän, noh, ma olen pettunud sinus. Kurat, saaks võin, noh. Mindi kutsutud Luvise sünnale ja sa isegi nagu, noh, sa isegi ei mõelnud, et kaas jänkut ei ole. Ei, sul oli pohvi. Türa, isegi Popov oli kutsutud, okei? Mul ei ole Popov vastu midagi, ta on tore poiss, aga isegi Popov. Kus võrdes mul isegi tulnud pähe see, et mingid inimesi lihtsalt ei kutsutud. Ma arvasin, kõva vend. Ei, sest minu peas ma lihtsalt oletan, et te teete kogu aeg privateid ja et selle pärast ei saa tulla. Aga mu peas ei olnud kordagi seda vaata, et See on veidel, et siin... Samal ajal ma olen kodus, naine tuleb töölt koju. Noh, mis tegid? Olin oma sünnipäeva kingiga, mida ma edasi saanud, sest et mind ei kutsutud. Jah. Ootasin seal. Pakkisin seda ja siis tegin lahti ja siis pakkisin uuesti. Ja vaatasin storiesid, kuidas teil oli lõbus. Ei, kui see lohutab sind, siis meil oli lõbus. Jah, ma kuulsin, et sa olid hästi peale tükki olnud. Mis mõttes? Ma sain, noh, erinevatelt allikatelt seda infot. Kellele ma peale tükkisid? Arile. Millega? Peamiselt. Ütlen otse eetris või? Ei ütle. Okei, okei. Okay. No, sa tahtsid süstalt teha.
Ja ma ei tahtnud süstalt, jah. Ja, ja sul oli nagu see Ari, kas sa saad kontrollida, et see süstal on puhas? Ja Ari on mingi, ma ei ole arst. Saad, aga ma tahan seda oma veini lükata. Lükata seda mõnusalt. Seda ei. Lihtsalt ma kujutan siin, kas sa oled näinud seda seda fuck üli ja, vaata Mötley Crüe, tead sa bändi on ju. Vaata nendest oli mingi üli ja mängufilm Netflixis. Okei, okay, ma tahaks siis vaadata. Ma olen kuulnud, ja ma tean, et see on mingi üliskandaalne bänd, et seal mingi inimesi on surnud ja... Jah, aga see tehti nagu mängufilm. Ma olen nagu Toki ka näinud ja kui sa vaatad nagu... Kui sa Toki nüüd oled näinud, siis on ta nagu veel eriti fan. No, nad mingite asjade kõikagi nagu mängivad. Aga see on ülipull ja mul ei tule praegu see nimi meelda. Mul ei ole Telo ka, Telo filmib. Aga kui sa... No, vahet ei ole. Igates Mötley Crüe on üli ja mängufilm Netflixis mingi äkki oli Tört nimi? Midagi ma, kui sa otsid Netflixis Mötley Crüe, siis ta... Võibolla jah. No, Machine Gun Kelly mängis seal seda trummarit, see, kes pamedaga keppis. Mis ta nimi oli? Nikki, ei, mitte Nikki Six. Tommy Lee. Mängis okay, Tommy okay. Lee. Nimi. Ja üli hästi mängis ka. Aga igatahes seal filmis oli üks juke, ja vaata, no, nagu sa tead, Nikki Six oli... Pornostar. Hero sõltlen, aga... Ja siis... vist oli see vend? Ja siis jah, see kui... No, kui ma kuulisin, et sa oled Back on the Wagon, siis noh, seal on üli hea stseen sellest, kuidas ma nagu kujutsin sind ette, nagu uuesti Wagonile minemas, kuidas ta oli ka mingi. Noh, ja korraga oli maailm nagu minu. Ja, ja. Ei, ta on keeru. Ei, minu nagu Back on the Wagon ei ole see, et sa teed nagu... Muideks Back on the Wagon tähendab just seda, et sa oled jälle kaine. Ja sa kukud... Ei, aga me mõtleme, noh, et see ei ole nagu kainuse rong, vaid see on tšu-tšu, highway to hell. Ah, okei, okay, okei. Okay. Aga ma ei tea, minu jaoks on lisse, kui ma tegin vaata üle 3 kuu peale. Ai, see on ära äbapsimees, noh. See ei olnud 3 kuud, aga noh, kõik on chill. Oli küll, see oli rohkem kui 3 kuud. See oli rohkem kui 3 kuud. See oli mingi 3,5 kuud. Jah. Kõik on aga... chill, mees, kõik on chill. Ei, on küll, jah. Ja. Mul lihtsalt kredi see... Nüüd sa jätsid mu kainusesse üksinda. Ja. Ei no selles mõttes, kui lockdown tuleb, siis noh. Ma ei tea, ma ei usu. Ma ei tea. No tegelt. Selles mõttes nii, Ida-Virumaal ma... juba bänniti kõik teatrid ära ja... Ja türa kõik need showd, mis ma seal plaanisin teha. Ja no praegu ei tundu, ei ole nagu märke, et aga asjad... Aga kas meie tunnid tulevad või? Tead, ma arvan, et see on nagu mündivise, et praegu ei ole nagu mingid märke, mis ütlevad, et... Ai, olukord läheb paremaks, sest et keegi ei tee nagu otseselt munni. Ma ei saa üldse aru nagu, ja ma tean, ma olen järsku üks nendes tüüpides, ma ei nõustu valitsusega, no jaa, sa oled õmbleja. Mida sina tead paremini? Nemad ka ei tea, yeah. Aga noh, sa veel rohkem ei tea. Yeah. Ja mulle nagu tundub, et vaat kevadel tehti üli resoluutselt kõik kinni, vaata. Kõik lukku paariks nädalaks, üli hästi toimis. Aga nüüd mul on selline tunne, et kõik olid nagu, et me ei saa uuesti seda teha, meil ei ole raha, me ei saa kellelegi sittagi maksta. Ja nüüd ongi järsku see, et no, igapäev on mingi 5 sotti, vaata. Kõik ette kaks... Kas täna oli mingi 200? Ei, täna oli mingi 520 midagi. Päriselt täna? Jah, täna oli jälle mingi 520 midagi. Tõna, ma ei saa aru, ja... Miks uued uudised sellest ei kirjutanud? Ja siis ongi nagu see, et valitsus käitub umbes nagu, ütleme, valitsus on nagu tuletõrje, vaata. Nii. Ja terve maja põleb, igal pool põleb. Ja siis nad on nagu, kustutame natuke riidekappi. Ja siis vaatame edasi. Ja 2 nädala pärast vaatame, kuidas olukord on. See on nagu täpselt, kuidas valitsus handlib praegu seda korona asja. Ja siis nüüd ongi see, et okei, okay, te panete jõuksid kinni. Ei pane ju. Tõenäoliselt ei pane. Loodetavasti ei pane. Aga muidu mingi spordide ujumine pandi kinni. Ujuda ei tohi enam. No võtta, see on fucked up sellepärast, et jõu, kui ma olen haige, ma ei lähe trenni vaata. Ma tõusin mingi, türa, fuck, peaks võin paar läppi ujuma. Ja, kes läheb nohugu ujuma? Plus nüüd ei ole... Sa upud ära. Trenn on eriti just see koht ka, kus isegi kui enne seda pandeemiat kõik pesid ja puhastasid varustust kogu aeg nii kui nii, sest et see on kohustuslik, sa pead seda tegema. Nii et see on nagu väga üliveider nagu lükke
on nagu sporditegevus piirata, kas need on probleemne grupp inimesi, kes on sportlased? Yeah. Kas Michael Phelps on korona riski grupp? Jaa. Ei see, ja, aga no näeks need proovid endast parimat anda. Aga siis ongi see, et kirikud jäetakse lahti. Ah, muidugi no. Mis on see, et no, see on, seal käib riskigrupp, seal käib ainult riskigrupp. Ja. Käib kirikus ja need no, paned seda sama leiba ja joovad samast peekrist seda Jeesuse verd. No shit, et see on super spreader event. Ja ma ei tea, Jüri Ratas ta on nagu räme usklik inimene. On päriselt või? Jah. Ta on nagu päriselt... sellest ei räägiti isegi tihti. Kuule, aga miks me ei võiks teha nagu mingi kirikumaike? Hei, oleks... jõulutuur, komöödia jõulutuur. Nagu vaata teevad need... Mm-hmm. Kes see suure peaga lauli on? No? Selle äälega laulab. Eestis või? Jah. Nagu suure mingi... mees, noh. Koit Toome. Jah. Suure peaga. Ta on suht suur, ta on giant suur pea. Ma olen ta laivis näinud, ma olen mingi wow mees. Jah, kus juures ma tegin, siis kui ma filmisin oma seda esimest soolotundi kohatud, siis mul oli seal üks bit, kus ma nagu rääkis mingi seksikates meestest midagi. Yeah. Ja siis ma tõingi võrdlusi, nagu Tanel Padar on ju Koit Toome ja siis mingi pif publikust hõikas, see on nagu lindistuses ka vaata, no et mu piti premiss on see, et tal on ju seksikad ja siis ma ütlen Koit Toome ja keegi publikus on nagu ja mul okei, mul lagunes kõik just ja saaks pead vastu ütlema, seksikas minu jaoks on. Aga ma ei tea, kas tal on vist see ta on nagu puuseed ikka, ta on nagu Ei, ta, no ta on rääkinud sellest, et tal oli mingi alkoholiga probleeme. Jaa, aga ma mõtlen lihtsalt saa, vaata, et ta teeb neid kirikutuure, vaata, mingi klaverite värki, vaata. Tule, see on hea ots, no. Me see on väga hea ots. Jõulutunnel Comedy Estoniaga. Vaat, see ongi see, et... Kas kirikus on mingi materja, mida sa ei tohi teha, või? Kindlasti. Kõik. No kõik, mis mul on, vaata. Mul see, et mulle pakutakse praegu, et ma olen nagu, mis ma seal teen. Aga ma ei saa mitte midagi teha. Ja see, kus selle... Ma teen kraudi. Aga ma arvan, su naise peksu materjal, noh, kirikus oleks fine. No. No jah, tegelikult see on nagu kosher. Aga ma ei tea, tegelikult räme palju, isegi Eestis on veidel asi see, et on nagu, ma arvan, nagu ateistlik riik, aga isegi meil on tegelikult, kui sa suudad vaata tabada seda religiooni turgu, seal on nagu nii palju raha tegelikult. No mingi, ma ei tea, Paul Neitsov käib kirikut ingli häälega laulmas. Kuradi sunajalad olid nagu hea näide. Tead, kes on sunajalad? Yeah. Neil oli, nad tegid mingid kristlikke laule ja täitsid, noh, mitte keegi ei ole Eesti ajaloos, nagu Eesti artist täitnud nagu mingi back to back saku suurhalle vaata. Sest et isegi Eestis on nagu räme suur tagasihoidlik community inimesi, kes nagu panevad raha seal, noh, kes ongi nagu tagasihoidlikud ja üliusklikud. Yeah. Ja kui seda marketit täpid, siis seal on raha. Yeah. Sa usas sa kuuled ka kogu aeg on need mingisugused teleevangeelikud. John Oliver tegi üli hea episoodi selle kohta. Teleevangelists. Kus ongi mingisugused preacherid, kes suudavad rahvast nagu nii hullult sütitada, siis ütled, et ma olen nagu jumala sõna, kantke mulle raha ja nad saavad nagu nii palju raha. Ah, itaguni, jah. Seal oli võtta see mingi vend, oli veel mingi skandaal. Sa lendasid ära, lendasid ja siis ta oli mingi, mul ei kõlba lennata, sa lennas private'is vaata. Aga sa ei olegi nendest tüüpidest midagi kuulnud, sest et nad hittivad ainult seda demograafiat, mis neil on vaja, on mingis, noh, kirikutes jagatakse pamflette, kure, noh, et nad ainult nendele reklaamijadki, nii et nagu, ja need usklikud inimesed, no, noh, juba, noh, taunid vaata, nad, nii, nad usuvad jumalasse, on ülikerge usklikud vaata. Lähevadki ongi, hakkad oma kuradi viimaseid eurosid saatma sellele Plus tüübile. Seal on veits vaata, seal tuleb ikkagi see faktor, kumbes mängu vaata, et sul on nagu, noh, sa pigem tahad 10 lojaalset fänni, kui mingi tuhandet vende, kes on mingi, ta on okei. Okay. Mm-hmm. Sest 10 lojaalset fänni on kõvasti parem, kui mingi 1000 vende, kes on mingi, No tegelikult võib, ma arvan, et cash outid need 1000 vende, siis
Fuck need 10 lojaalset. Ei, ei, no sest vaata, aga point ongi, sest tuhandest, noh, sa ei saa kõiki cash out'e vaata, sa võib-olla cash out'id, sa oled mingi, noh, mõned. Aga vaata, kui sul on 10 nagu venda, kes täiega on ride or die, noh, see on tegelikult, see on lahedam. Tegelikult need tüübid on... Sa teed oma fännid ära, vaata. Meil on ka, noh, on nagu mingid tüüpe, kes ka, absoluutselt iga asi, mis ma teen, ja. Käivad vaata mingi podcasti live või... Ma tegin ükskõiges seda crowdworki. Yeah. Aga üli lahangi nähan on mingi 3-4 inimes, kes ongi nagu rämedad stand-upi fännid. Nad käid kõigil open micidel ka. Yeah. Ja te hoiatagi elus seda kõike. Yeah. Kriisiaegidel. Me oleme väga lahe näha nagu tuttavaid nägusid, kes käivad ja... Veits tekib nagu selline mingi kommuuni vibe. Ma ei oska öelda isegi. Nagu suht pull on minu ka nagu see, et... Tuled kokku mingi ükskõik, noh, sest ükskõik on nüüd on iga nädal päris pikalt, vaata. Tuled vahepeal näed, oh, samad inimesed jälle ja siis ongi see, ma teen mingit oma uut ja siis tekib kuidagi selline, nad hakkavad nagu mõistma seda nagu, noh, mis see on, vaata ja noh. Ja siis mida rohkem nad on nagu kursi stand-upiga, seda rohkem sa võid nagu erinevaid asju proovida ja sa ei pea kartma nagu seda, et nad ei saa aru. See oli üks asi, mis oli äge, kui ma esinesin nagu näiteks Soomes, või kuskil no, mingit nagu riigid, kus stand-up on kauem olnud. Soomes mitte väga palju kauem kui Eestis, aga ikkagi neil on nagu omad nagu mingid superstaarid, neil on nii palju rahvast lihtsalt, neil on nagu rohkem erinevaid skeenesid ja nii. Ja publik oli ka kuidagi seal vanad inimesed vaata saavad ka üli hästi aru kohe. Neil on mingi nüansi taju rohkem, et nad panevad sest et kui see kirjutab mingi pitti, siis seal on mingis mõttes ikkagi nagu kihid, et sa, miks sa mingi sõna valisid, sest et seal on mingi, see on mingi pann äkki näiteks. Yeah. Ja siis see ongi üli äge tunne, kui nad nagu, kui terve publik nagu saab aru, et aah, see on krutski vend. Ja siis on, noh, üli kõva. Soomes on küll veid vibe, et vahepeal mõni asi, mis Eestis oli suuke, et noh, ländis niimoodi mehilt, läksid Soomes tegid ja siis nad olid mingi Ja siis saadki aru, et noh, sest algus oli ka, ma mäetan esimene minu Soome keeka oli nagu sega, et vahas suht palju nagu vanemad inimesi, ma arvan, et see saab olema nagu raffim veits ülilahe. Yeah. Just, sest nad kuidagi, nad vaibivad nagu veel rohkem. No neil on raha, nad on hea tuju. Ja no aga tegelikult meie pileta üli odav. Ei oli, ei seda küll, jah. Aga... Et noh. Ei, see on hea tunne. Nagu nad fun. On... Aga Eesti publik on ka ikkagi fire. Seda tegelikult, jah. Lihtsalt jah, see ongi, kui on nagu teadlikud inimesed, siis see on ülikõva. Ja muidugi on lahe ka need inimesed, kes vaata, tulevad mingi esimest korda ja nad nagu naudivad seda ja see on noh, wow. Aga siis on need, noh, ma käisin vaatama see, oh my god, see oli veids nagu naljakas, ma ei saanud aru, ma läksin Rauno tundi vaatama, on ju, peale seda ühte maiki vaatama, mis meil oli hiius maik. Siis ma läksin Rauno tundi vaatama ja siis saad aru, seal oli üks vend, nagu reaalselt viskas veid seda vibe, et ta tuli sooja lihtsalt vaata. Kus nagu ma istusin, aga ta istus minu ees. Ja nagu teine pool hakkas, ehk siis Rauno pidi peale minema oma tundi tegema. See oli siis Taavi, kes tuli sooja. Jah, see oli Taavi. Ja siis nagu see vend nagu reaalselt, me oleme nagu pausi peale, on ju, 5 minuti hoiatus on tehtud. Ja nagu Tambet läheb peale, okei, kas me oleme valmis, vaata kõik see asja on ju. See tüüp juba magab. Nagu legit nokib tooli peal ja mul oli nagu see wow. Et nagu noh, vaata see on siuke, et ma ei kujuta ette, noh, et sa ostsid pileti ja sa lihtsalt nagu, ja nagu noh, et ei ole nagu isegi see, et ei mul fuck it, mul ei meeldi nagu noh, et mul mingid naljad ei meeldi või midagi siukest, vaid lihtsalt noh, pausi ajal juba magad terve show ära ja siis on lõpus ja okei, okay, ma siis ja ma nägin seda venda, kõige nõrgem või see et kui nagu ma hakkasin nagu ära minema on ju, ma läksin suht kirjalt ära, ma ütlesin nagu nukke, ütlesin hästi on ju ja tšau. Ja siis ma nägin, et see vend oli juba bussipeatuses ootas. Ja see on suht pikk maa bussipeatuses. Ehk siis nagu ma ei saanudki aru, kas ta nagu mingi ärkas üles, mingi, ma pean kodus olema. Ma ta püütis vältida äkki mingisugust suguvõsa kokkutulekut või nii, et ütle, ai, mul on see show. Võibolla küll, jah. See tundus nagu jah, piletid ostetud. Ta ei taha üldse olla seal, aga ja. Aga ja noh, et see oli naljakas. Aga muidu oli show, oli vahvana. 17-18 detsember minu Rogeri soolo tunnid Odeon baaris loodetavasti ei keelata ära. Kui ei keelata ära, siis on, me teeme ikkagi väga ohutult seda. Kõigil on maskid, 2+2 reegel. Kas ma teen sul sooja ka või? Sina mulle? Jah, kui sa oled vaba see päev.
olen küll vist. No siis Roger teeb mulle sooja. Rogerile teeb keegi sooja. Siis mul on privacy päev. Jäi. Võibolla. No, money over friends, nagu öeldakse, on ju. Pane siia. Money over friends. You need both. Muidu ma olen see sõber, kes ei saa kunagi nagu välja tulla, vaat, kuule mul ei ole raha. Jaa. Kas sa saad sõpra, kelle kogu aeg võlksi anda? Ei, see ka. Las ma teen privateid. Jah. Aga tegelikult, ei, tegelikult tea, mis ma tulen sulle ikka sooja tegema. See ei saa, see on private. Ei, see private on päevasel ajal, see mingi kell 2-3. Kindel või? Ma pean üle küsima. Aga enne, kui see private edasi lükkati, siis oli kell 2-3. Okei, okay, no ma ka ei tea. No ühesega vaatame, kui saab, siis tändib mulle ka sooja. Head karantiini teile, ärme olme kurvad, vaatame seda kui võimalus, see on väike talveuinak. Jänkudel on seda vaja. Jänkudel on ka vaja. Sest jänkud ei ole padagon, kes on kõigu soojane. Padagon. Võt, aitäh teile ja... The dush. The dush. Olge musid. Miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle?